Vinaka vakalevu sara, au kila ni da vakavinavinaka vua na Kalou ena siga levu ni Siga Tabu nikua ni rawa ni da mai veisotaraki ena bula vinaka, ena vuku ni cegu ni bula e solia vei keda na Turaga. Me rawa ni da donumaka mai na Siga Tabu nikua, me rawa ni da qaravi koya ena kena siga sa vakarautaka o lomalagi. Sa tau oti tiko na veikidavaki vei keda eda sa kidavaki rawa. Vei kemuni na sega ni kidavaki rawa, sa kilai kemuni tiko na Kalou na vanua eda vakarorogo tiko kina ena mataka vinaka nikua. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni se solia tu na galala vei keda me da rawa ni da veitalanoataka na vosa ena dua na siga ena nona sasaga tiko na tevoro me na laki vakacavara ena nona vakatanitaka ki na lomada. Ia da vakavinavinaka ni rawa vua na Kalou me rawa ni uqeta tiko na noda bula, me rawa ni da malele tiko ena rogoci ni vosa ni Kalou, na ka duadua ga e rawa ni vakavinakataka na noda bula ena iotioti ni gauna oqo. Au kila ni vinaka me da sa raica na noda veitalanoa ena siga levu nikua. Ka au na sega ni taura tale e dua na gauna. Kau sa na vakanuinui tiko vei keda kece eda na vakarorogo tiko ena siga levu nikua, se eda lewe ni ministry, se eda sa gagadre tiko, se eda gadreva tiko me da vakarorogo ena siga levu oqo. Ena noqu vakanuinui ni na rawa vei keda me da na vakila ni dua vata tiko ga e dua na vanua e kauti keda vata tiko kina oqo lomalagi, sa i koya na kena gadrevi me da rawata kece na bula tawamudu. Se gaunisala cava o na vakila ena veituberi kina na Yalo Tabu ni Kalou ena noda bula se na nomu bula. Ena vakanuinui ni na veivuke na itukutuku ena siga levu nikua me rawa ni da ilova kina na noda ilakolako, me rawa ni veivuke ena kena tarai cake na gagadre ni lomada, ena kena gadrevi tiko e dua na ka e ka bibi tiko mai lomalagi, sa i koya na noda vakila ni vinakata tu o lomalagi me da rawata kece na bula tawamudu. Ni bera niu tekivu, au gadreva meu veivakayaloqaqataki ena siga levu nikua, me rawa wale ga vei keda me da raica na gagadre ni lomalagi me baleta na bula eda na bulataka tiko ena gauna ni vakavakarau eda sa donumaka tiko oqo. Eda sa bula tiko ena dua na vuravura sa vakadeitaka vei keda o lomalagi ni sa veilecayaki sara vakalevu. Ka na ka e mosimosi ni raica tale tu ga o lomalagi ni vaka e veilecayaki tale tu ga vaka kina na noda bula o keda eda lotu tu vua. Ia sa rui bibi kina na noda vakila na bibi ni gauna eda tiko kina oqo, se cava e namaka tiko mai o lomalagi ki na noqu bula me rawa ni au cakacakataki au tiko kina me baleta tiko na ka bibi koya e a vakavuna na nona biubiu mai na nona itikotiko vakaturaga na Turaga o Jisu Karisito ena nona mai mate ena vuravura oqo. Dua na iwase levu ni lotu vaKarisito nikua, turaga kei na marama, vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko. Na vuna e bulataki tu kina na bula ni talaidredre, baleta ni da sega soti sara ni se vakila na bibi ni soli bula e cakava na Lami ena vukuda. Na soli bula oqo, na nona mai sorovaka na nona bula, se na nona solia na nona bula na Turaga o Jisu Karisito vei keda, e dodonu me vukea na lomada me da raica na inaki, na cava na inaki levu ni nona mai solia na nona bula, se na nona mai mate na Turaga o Jisu Karisito. Baleta ni raica tiko o koya ni vuqa vei keda eda se lotu tu ena dela ni talaidredre. Ena sega kina ni na mana na nona mate na Turaga o Jisu Karisito kevaka eda lotu tiko ga ena dela ni talaidredre. Na ka ena vakadaroi keda ena noda tu cake tale mai na mate, dina ga ni sa mate oti na Turaga o Jisu Karisito ena noda bula, kevaka eda lotu tiko ga ena dela ni talaidredre, ena sega ni namana kina na inaki ni nona tucake tale mai na mate na Turaga o Jisu Karisito. Na inaki ni nona tucake tale mai na mate o Jisu Karisito, baleta e via vakaraitaka tiko vei keda na tamata talairawarawa ga ena vakadamurimuria na Turaga o Jisu Karisito kevaka e mate ena tucake tale. A sa rui bibi kina na noda dau dabe vakamalua meda raici keda na iyaloyalo ni lotu eda sa tiko kina, kei na noda raica cava na inaki dina ni nona mai sorovaki bula na Turaga o Jisu Karisito ena vuravura oqo, baleta e rawa vei keda meda lotu ena sega ni namana vei keda na veisorovaki levu e vakayacora o koya. Ena sega tale ga ni mana vei keda na cakacaka levu e cakava tiko o koya ena loqi tabu sara mai lomalagi ena gauna oqo. Vavo wale ga kevaka eda vucina e lomada meda talairawarawa, sa na qai rawa kina ni da na tucake tale kevaka e mate na tamata ka tu vata kei Jisu Karisito. Au na tekivu vata kei keda ena siga levu nikua ena karua ni Pita na wase 1 tikina e 19 kei na imatai ni Korinica na wase 10 tikina e 11. Au vinakata meu semati rau oqo me rawa ni tekivu kina na noda veitalanoa ena siga levu nikua. Oqo na ka e vola o Pita. Sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, e ya na parofisai. Ia dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma. Na imatai ni Korinica na wase 10 tikina e 11. Ia na ka kece ga oqo, koya e sa tukuna tiko vei keda na parofisai, eda sa vulica tiko mai, vuqa vei keda eda sa vakatavuvulitaka sara tiko. Tukuna tiko na tamata ni Kalou, ia na ka kece ga oqo sa yaco, ko sa vakavotukanataki tiko ena gauna oqo, na ka e tukuna vei keda na parofisai, sa yaco me ivakatakarakara era sa volai sobu tu qori me rawa ni da vakatavulici kina o keda eda na mai bula tiko ena ivakataotioti ni gauna. Ni da raica tiko na veika sa yaco tiko oqo, sa vakadeitaka vei keda ni o keda eda sa tiko ena mua ni gauna. Ka sa rui bibi kina na noda veitalanoa ena siga levu nikua me veivuke ena noda vakarautaka vakavinaka na noda bula, baleta tiko na inaki levu ni nona mai sorovaka na nona bula na Turaga o Jisu Karisito ena Joni wase 3 tikina e 16, me ra kakua ni rusa o ira kece era sa vakabauti koya. Na veitalanoa eda na veitalanoa nikua ena siga levu nikua, kena ulutaga tiko ko Efeso me na lako tani mai Leotisea. E rua na isoqosoqo lotu eda na veitalanoataka tiko nikua, au na vakacuruma tale ga mai dua. E kaya tiko na vakasama oqo ko Efeso ena lako tani mai Leotisea. Efeso, ni da vulica na ka me baleta na isoqosoqo lotu e vitu, na imatai ni soqosoqo lotu sara ga o Efeso, ka iotioti sara tiko ni soqosoqo lotu o Leotisea. Eda sa kila tiko na ivakarau ni bula e bulataki ka basika tiko mai ena kedrau talanoa na soqosoqo lotu oqo ena noda vulica tiko na parofisai. Me vaka eda sa kaya, na parofisai e dua na ka sa vakadinadinataki oti, era biu tu na veitukutuku ya me rawa ni da vuli kina o keda eda mai bula ena iotioti ni gauna oqo. Mai na loma i Leotisea, ko na iotioti ni soqosoqo lotu eda sa tiko kina oqo, e namaka tiko na Kalou me basika tale mai kina o Efeso na imatai ni soqosoqo lotu. Ka oya na veitalanoa lekaleka sara eda na veitalanoa kina ena siga levu nikua. Eda kila ni da vulica na parofisai, ra veiwekani lomani, o Leotisea e tekivu mai ka basika mai na ivalavala ni lotu vaka-Leotisea ena 1844, ena cici tiko me yacova sara na lesu vakarua mai ni Turaga o Jisu Karisito. E vica na ka e dodonu meda vakananumi kina o koya ena basika tiko mai ena maliwa ni 1844 ki na lesu vakarua mai. Dua, eda na vakilakataki tiko ena noda vulica tiko na vosa ni Kalou, ni na maliwa ni 1844 kei na lesu vakarua mai ena qaravi tiko kina na veilewai mai lomalagi. Kena ikarua, ena yaco tale tiko ga kina na veidregati. Kena ikatolu, ena cakava tale tiko ga kina na Kalou na nona veisiviraki. Kena ikava, ena vakarautaki tale tiko ga kina na tamata me baleta e dua na ivotavota e vakarautaka tiko na Kalou me baleta na uca taumuri, se na kena sovaraki tale na Yalo Tabu. Kena ikalima, sa i koya ena basika tale ga mai ka na cici ena vuravura na kena vakalawataki na siga Sade. Kena ikaono, sa i koya ni na yaco tale ga na gauna ni rarawa. Na ono na ka oqo, turaga kei na marama, eda na kila tiko ni na basika ka na vakavotukanataki tiko mai ena maliwa ni 1844 kei na lesu vakarua mai, donumaka tiko na cici ni soqosoqo lotu Leotisea, na iotioti ni soqosoqo lotu. Vakatakila na kena wase e 3 tikina e 14, meda veitalanoa ka raica na veika me baleti Leotisea. Ko na draki ni bula ena bula tiko kina o keda na lotu vaKarisito ka sa ilova rawa tiko mai na Kalou, ena gauna vata e cici tiko kina e ono na veika e vakarautaka o lomalagi me rawa ni da nanamaki kina ni da na lako curuma. Sa i koya na veilewai, na veidregati, veisiviraki, na kena vakarautaki na bula me baleta na uca taumuri, na kena vakalawataki na siga Sade vata kei na kena yaco na gauna ni rarawa. Rogoca na ka e tukuna na Turaga o Jisu Karisito vei Joni me vola me baleta na isoqosoqo lotu e Leotisea, koya eda na mai bula tiko kina ena iotioti oqo. Sa volavola, mo volavola vua na italatala soqosoqo lotu. E vakadewataki na itukutuku vua na italatala soqosoqo lotu e veiqaravi tiko ena gauna nei Leotisea. Sa tukuna na veika oqo na Emeni, o koya sa dau tukuna na ka dodonu ka dina, na ivakatekivu ni cakacaka. Au sa kila na nomu cakacaka, o sa sega ni batabata se katakata, au sa vinakata mo batabata se katakata. Ni ko sa katakata vakalailai ga, se katakata se batabata, ka sega ni katakata, batabata se katakata, au na luaraki iko mai na gusuqu. Oqo na nona tukuna na Turaga o Jisu Karisito na ka ena yaco vei ira na lewe ni lotu vaKarisito era bula donumaka tiko na 1844 me yacova sara na nona lesu vakarua mai na Turaga o Jisu Karisito. E kaya tiko na Kalou i ke na noda cakacaka o keda vakatamata yadua, na cava eda cakava tiko vakauasivi na noda itavi eda qarava tiko vua na Kalou. E kila tiko, e tukuna tiko i ke ni kila tiko na Kalou na cakacaka eda dui cakava tiko. Eda cakava tu ena yalodina, se eda vakayagataka tu na cakacaka eda qarava vua na Kalou me part time tu, se eda biuta tiko e dua na ka me liu ka muri na cakacaka e veikacivi kina na Kalou vei au, se salavata tiko na cakacaka ni Kalou ke au qarava tiko kei na itovo ni bula au bulataka tiko, se cava na iyaloyalo e rawa ni vakavotuya mai na Yalo Tabu ni Kalou ki na noqu bula ena noda cakacaka tiko, e donumaka tiko na iotioti ni draki ni cici ni soqosoqo lotu e vuravura. E tukuna tiko o koya, au kila tiko na nomu cakacaka. Tukuna tiko o koya, o sega tiko ni batabata, o sega sara tiko ni katakata. Baleta oqo e tukuna tiko mai na Emeni, o koya e dau tukutuku vakadodonu. Au sa vinakata mo batabata se katakata. Kevaka sa cakacaka tiko vua na Kalou, se cava iko cakava tiko, cakava sara ga ena yalodina taucoko, vakatabakiduataka i kea na vakanananu kei na lomamu taucoko. Se kevaka e sega ni taucoko, vinaka cake mo kua ni cakava e dua na cakacaka vua na Kalou, baleta na Kalou e sega ni vinakata me katakata batabata tu na ivakarau ni nodaru qaravi itavi vua na Kalou. Ni gauna e katakata se batabata kina na ivakarau ni noda cakacaka tiko vua na Kalou, turaga kei na marama, rogoca, o koya na Kalou eda kaya tiko ni kacivi keda, koya e tukuna tiko ni na yaco mai na dua na gauna o koya na veiluaraki kina. Kei na cava na vuna e yaco kina na veiluaraki oqo? E tukuna tiko o Jisu ena Maciu na kena wase e 24 tikina e 12. Tukuna tiko o koya ni sa tubu vakalevu na ivalavala ca, sa na batabata mai na nodra loloma na lewe vuqa. Na vuna e yaco kina na veiluaraki, turaga kei na marama, baleta e tauri vakabibi tiko na ca. E tauri vakabibi, e tikitiki ni bula vakalotu na kena marautaki tiko na ca. Koya oqo, koya e vakavuna tiko kina na Kalou me dau cakava na veiluaraki, ke se veisiviraki tani, baleta ni sega ni marautaka o koya e dua na tamata e vinakata tiko me vakarautaki koya, qai marautaka tiko o koya na ivalavala ca. Io, koya sa tukuna oti tiko ena parofisai oqo, ena Maciu na wase 24 tikina e 12. O vuravura ena tubu cake na nodra marautaka na ivalavala ca, ena laurai ni batabata sobu na nodra lomana na Kalou o Jisu Karisito. Na batabata oqo, na nodra lomani Jisu Karisito, e tiki tiko ni vakanananu. Tiki tiko ni vakanananu, era kila tiko ni sa mai mate oti na Turaga o Jisu Karisito ena vuku ni valavala ca. Ia e sega ni taura vakabibi na inaki ni mate oqo, baleta ni tamata e marautaka tiko na ivalavala ca. E ya na vuna e veiluaraki kina na Kalou ena isoqosoqo lotu e Leotisea. Ni da raica na Vakatakila na kena wase 6, turaga kei na marama, koya e tekivu mai kina na italanoa ni soqosoqo lotu e vitu. Meda dikeva ena veivuke vei keda kevaka eda dikeva na yabaki e vakayacori kina na volavola. Qo ena vukei keda me rawa ni da na raica na yavu e rua e volai mai kina na ivola, koya e vakauqeti Joni kina na Kalou me vola na ivola tukutuku ni draki ni lotu vaKarisito ena tarai vuravura tiko, koya e biu tiko ena kedratou italanoa ena Vakatakila na wase 1, 2 kei 3, e? Okei, na yabaki keda kila tiko ni volavola tiko mai kina o Joni, sa i koya na kena, na nona solia na itukutuku oqo na Turaga o Jisu Karisito vua ena AD 95, AD 96. Na gauna oqo se taucoko tiko kina na savasava ni nona cici tiko mai na isoqosoqo lotu koya e tauyavutaka o Jisu Karisito. Ka na nona mai solia na Turaga o Jisu Karisito na itukutuku oqo, baleta ni o koya e dau tukutuku ka na yalodina ka dodonu, o koya tale ga e kila tiko na ituvatuva ni kena cici na lotu vaKarisito ena veisiga ni mataka ko sa vakarau dolava oqo vei Joni. O koya sa kila tiko na itukutuku e rua ena yavutaka o koya ena nona vakasalataki Joni me vola mai me rawa ni vakasalataki keda kina na lotu vaKarisito ena iotioti ni gauna oqo. Vakauasivi tiko vei keda eda tutaka tiko oqo na dina. Koya eda vakabauta ni kaciva na Kalou na ministry oqo me laveta tiko na dina. Kau vakabauta ni tukutuku oqo ena veivuke vei keda meda na raica na inaki dina ni Kalou ena nona kacivi keda mai meda mai veitokonitaka na cakacaka talei oqo. Na imatai ni yavu e volavola kina o Joni e solia vua na Kalou me volavola kina me donumaka tiko na kena cici tiko e vuravura na isoqosoqo lotu o Leotisea, sa i koya na nona gagadre tiko lomalagi me vakasalataki ira tiko na lewe ni lotu me ra maroroya tiko na totoka kei na savasava ni lotu ena gauna e se tekivutaka mai kina o Jisu Karisito. Baleta sa kila tiko o Jisu Karisito ena nona solia na ivakasala oqo ni na basika tale e vica tale na kalawa i liu, na iyaloyalo ni ka me baleta na cici ni lotu. Matai ni yavu e solia o koya vei Joni me vola me vakilakataki keda kina na lewe ni lotu. Mai na gauna ya me ra qarauna tiko na lewe ni lotu na kena maroroi na savasava koya e biuta tiko na Kalou e loma ni nona lotu. Kena ikarua oqo sa i koya e vakatakarakarataka tiko na ose damudamu e basika mai ena isoqosoqo lotu mai Simurina. Na nona sa kila rawa tiko na Kalou ni na basika na veivakacalai se ena kena biu na dukadukali ena vanua e tiko kina na savasava. O ira na lewe ni lotu era maroroi tiko mai na savasava ena gauna ni soqosoqo lotu Leotisea, e rua na ka sa vakasalataki ira kina o Joni ena veivauqeti ni Yalo Tabu kei na nona tukutuku o Jisu Karisito vua. Vakasalataki ira na lewe ni lotu ena me ra maroroya vakavinaka na savasava. Na savasava koya e cici tiko kina oqo na lotu ena gauna oqo. Na gauna vata e soli kina na ivakasala vei ira na lewe ni lotu me ra maroroya na savasava, me ra qarauna tale tiko ga ni sasaga na tevoro me vakalutuma na duka ena loma ni soqosoqo lotu. Sa kila rawa tiko na Kalou ya, sa solia, sa nodra itavi na lewe ni lotu me ra raica na ivakasala oqo, ka kevaka e rawa vei ira me ra raica na kena gumatua na lotu ena dela ni gauna oya, e dodonu me ra maroroya sara vakavinaka na savasava ni lotu koya e sa tekivutaka mai o Jisu Karisito kei iratou na apositolo. Oqo na vanua ena dabe kina na noda veivosaki ena siga levu nikua, ra veiwekani lomani. Vakatakila na kena wase 6 tikina e 1. Ia kau a raica ni sa cecega e dua na drega na Lami, ia kau a rogoca e dua vei iratou na ka bula e lewe va, sa vaka na kurukuru na domona, ka kaya, lako mai, meu vakaraitaka vei iko e dua na ka. Tikina e 2. Ena Vakatakila wase 6, ka raica, au sa qai kunea na ose vulavula, ia sa taura na dakai titi ko koya sa vodo tiko kina, a sa soli vua na isala vakaturaga, a sa lako yani ko koya ka gumatua, ka me gumatua vakalevu sara. Qo na italanoa na kena cici na isoqosoqo lotu, na kena totoka kei na kena maroroi tu na isavasava ni bula ena gauna oya, turaga kei na marama. Ulutaga tiko ni veivosaki nikua, Efeso me na lai basika tale vei Leotisea. Na gauna e luaraki kina, veiluaraki tiko kina na Kalou ena bula ni veilaroitaki ni bula ni lotu vaKarisito, e namaka tiko na Kalou me basika tale mai kea eso na ikumukumu era bulataka na bula vaka-Efeso. Koya, koya eda veitalanoataka tiko oqo ena siga levu nikua. Tukuna tiko vaqo, ia kau a raica, kau a kunea e dua na ose vulavula, koya e vodo tiko kina, e taura tiko e dua na dakai titi, o koya sa vodo tiko kina, a sa vakaisala vakaturaga. Na vuna e vakaisala tiko kina vakaturaga o koya e vodo tu oqo, baleta ni sa kaukauwa ka qaqa dina na nona lotu, na Kalou ena imatai ni 100 na yabaki. Vakasamataka tiko qo turaga kei na marama, qo na ka e namaka tiko o Jisu Karisito ena nona lotu ena iotioti ni gauna oqo. Me na vakalesui tale mai ena nodra bula na lewe ni lotu na bula savasava, na kena maroroi na savasava. Ko e a kunea ka maroroi tu kina na nona lotu ena imatai ni gauna ni cici mai vuravura, ko a vakatokai tiko kina mai o Efeso. E a na vuna ko e vodo tiko ena Ose Vulavula, e vakaisala tiko vakaturaga, e vakaraitaka tiko ni o koya e vodo tu qo, e kauta tiko na nona isoqosoqo lotu ena kaukauwa taucoko kei na bula, nodra bula qaqa o ira na lewe ni lotu. Kevaka eda taroga na cava na vuna e qaqa kina na lotu ena dela ni gauna ni Efeso. Na baleta ni o ira na lewe ni lotu era sa rui savasava na nodra bula. E sa rui savasava vakaoti na nodra bula na lewe ni lotu, turaga kei na marama. Vakasamataka vakamalua ni da tu qo keda ena dua na buturara nuitaki keda tu kina na Kalou ena kena maroroi na dina, ena kena laveti na dina, kena laveti na ivunau. Ia na Kalou e taroga tiko na bula savasava ena vanua e laveti kina na dina. Na vuna e qaqa ka gumatua kina na lotu mai Efeso, baleta ni o ira na lewe ni lotu era bula donumaka na gauna oya, dua na ka na nodra maroroya na bula savasava. Qai vakasamataka tu na gauna nikua, turaga kei na marama, na levu ni veimataqali bula e basika tu ena vanua e laveti kina na dina. Na veiqati, na veilomacataki, na veivuvutaki, na veibutakoci, na cava e yaco tu ena maliwa ni lotu vaKarisito nikua, turaga kei na marama, e sa vakayalia kina na lotu ni Kalou na savasava ni bula, baleta ni o ira sara ga na lewe ni lotu era sega ni maroroya vinaka tiko na savasava, dina ga ni tutaki tiko na dina. Qo na veivosaki eda na veivosaki tiko kina ena siga levu nikua, turaga kei na marama, baleta na bibi ni nona nanamaki tiko o lomalagi me na basika tale e dua na ikumukumu talei savasava ena loma i Leotisia ena iotioti ni gauna oqo. Sa rui savasava na nodra bula o ira na lewe ni lotu. E a na vuna e roka vulavula kina na ose. Kena ikarua, sa rui vunautaki ena yalodina na dina. Na noda vunautaka na dina, turaga kei na marama, e salavata sara ga na irogorogo, salavata sara ga na ka e caka tu, salavata sara ga na ka e bulataki tiko ena keda maliwa, keda na lewe ni lotu, e rau veiraurau sara ga vakavinaka na kena totoka ni kena vunautaki vakadodonu na dina kei na nona ilova tu mai na Kalou, na noda bula o keda na lewe ni lotu, ni tautauvata sara tale tu ga na bula eda bulataka kei na dina eda bula. E na ka e kilai kina o Efeso na kena vunautaki ena yalodina na dina, baleta o ira era vunautaka era bulataka na bula savasava. Kena ikava, ko na ka e kilai kina, turaga kei na marama, na o Leotisia, baleta sa gumatua ka qaqa kina na toso ni lotu ena gauna oqo, na gauna oya, turaga kei na marama. Na vuna e toso ka kaukauwa ka qaqa kina na lotu ena imatai ni 100 na yabaki, baleta ni o ira na lewe ni lotu era sa maroroya sara ga vakavinaka na bula savasava, ka tokoni ira tu kina na Kalou ena nodra ilakolako ena veisiga taucoko. Joni wase, imatai ni Joni na wase e 2 tikina e 18. Oi kemudou na luvequ lomani, e sa gauna e muri sara oqo, ia me vaka dou sa rogoca ni na lako mai ko koya na meca i Karisito, ia sa lewe vuqa na meca i Karisito, sa i koya oqo eda sa kila kina ni sa gauna sara e muri oqo. Eda kila tiko na kena cici mai na isoqosoqo lotu, e cici mai ena bula savasava. Sa kila oti tiko na Kalou ni na mai basika e levu tale na ka ena mai vakatanitaka kina na savasava e namaka tu na Kalou ka veivakasalataki kina ena nona lotu vei ira na lewe ni lotu, vakauasivi ena gauna oya ena kena maroroi sobusobu tiko mai. Ia sa kila tiko na Turaga ni na basika e mai na gauna e muri e dua na ilakolako ka na rawa ni lai vakatanitaka kina na savasava ni nodra bula vakalotu e o ira na lewe ni lotu ena gauna oya, ka vakauasivi na noda vakasalataki tiko o keda ena gauna oqo. Era a lako tani vei keda ko ira oqo, era sa sega ni noda itokani, ke ra sa noda itokani, ke ra sa tiko ga e kei keda, Ia era sa lako tani me vakaraitaki ni ra sa sega ni noda itokani ko ira oqo. Raica oqo, e tukuna tiko mai na tamata ni Kalou o Joni ena gauna e se volavola tiko kina o koya ena nona vola na nona ivola ni Vakatakila vata kei na Kosipeli vata kei na Matai 2, 3, ena yabaki koya e volavola tiko kina o koya. Sa kila tiko o koya ni na curuma na lotu na bula na dukadukali. Ena kila tiko o koya ena nona veivauqeti na Yalo Tabu ni na basika na dukadukali ena loma ni lotu ena nodra sega ni yadrayadravi na lewe ni lotu. Oya na vuna, turaga kei na marama, e vuqa era gole tani mai kina na dina, era bulataka na veika e sega ni vaka na dina. Koya e tukuna tiko oqo o Joni, ena bula savasava e kilai kina na nona lotu na Kalou, e so era na ciqoma na veidukadukali ni bula vakavuravura, koya ena curu mai vakamalua e muri. Qai tukuna tiko o koya, o ira na mataqali oqo, koya era ciqoma na duka kei vuravura, o ira oqo era na lako tani baleta ni ra sega ni noda itokani, baleta rau sega ni veitokani rawa na duka vata kei na savasava. E rau sega ni veitokani rawa na lasu vata kei na dina. Sa rui bibi kina na noda vakila na nona gadreva tiko o lomalagi na kena laveti tale na savasava kei na dina, me rawa kina ni basika e matanavotu o cei e tokani ni dina kei cei e tokani ni lasu. Tikina e 3 kei 4 ena Vakatakila na kena wase 6. A sa cecega ko koya na ikarua ni drega, au sa rogoca na ikarua ni ka bula ni sa kaya, lako mai. A sa dua tale na ose sa lako yani, sa damudamu, a sa soli vua sa vodo tiko kina me kauta tani e vuravura na sautu, ka me ra veiraravui tiko, ka sa soli vua na iseleiwau. Raica oqo, turaga kei na marama, na ka sa vasalataka oti tiko na Kalou, me vaka au sa vakadewataka, e rua tiko na yavu ni nona solia na Kalou o Jisu Karisito na itukutuku vei Joni. Matai, me ra qaqarauni o ira na lewe ni lotu me ra maroroya tiko na savasava koya e tekivutaka mai kina o Jisu Karisito kei iratou na nona apositolo, na bula savasava. O ira na lewe ni lotu era mai sema i muri, e dodonu me vakadewataki tiko vei ira mai vua na italatala soqosoqo lotu koya e lako vua na ivola, me rawa ni ra vakasalataki na lewe ni lotu ena kena maroroi tiko na savasava. Baleta na nona leqataka tiko na Kalou o Jisu Karisito ni sa raica oti tiko ni vakarau curu na duka. E ya na vuna, turaga kei na marama, e basika mai kina na karua ni ose. Rogoca oqo. Sa dua tani tale na ose sa lako yani, sa damudamu, a sa solia vua ko sa vodo tiko kina me kauta tani e vuravura na sautu. Raica, au via vakaraitaka vei kemuni e dua na ka ena siga levu nikua me veivuke, me vakararamataka vei keda na cava eda veitalanoataka tiko ena siga levu nikua. Raica na bilo wai oqo, na kena savasava vakaoti, e rawa vei au meu gunuva. E tukuna tiko vei au na yaloqu na kena savasava na wai oqo, e rawa vei au meu gunuva. E sautu tu na wai oqo ena bulabula. Ni gauna sa vakalutumi kina e dua na duka, na gauna sa vakalutumi kina e dua na duka ena loma ni wai savasava, sa kauta tani na sautu e tiko ena loma ni wai savasava oqo ko au rawa ni gunuva. I lomaqu, au sa sega ni rawa ni gunuva na wai oqo, baleta ni sa lutu na duka i loma. Oqo na ka, turaga kei na marama, e vakasalataka tiko kina na Kalou na nona lotu ena yavu e rua. Dua, me ra maroroi ira na lewe ni lotu ena gauna oya na bula savasava, koya e gadreva tiko na Kalou me maroroi ena gauna oqo vei keda eda tutaka tiko na dina na bula savasava. Baleta ni vinakata tiko na Kalou ena bula ni veilecayaki kei Leotisea, e dodonu me basika kina eso na ikumukumu era bulataka na bula vaka-Efeso. Na ka sa matamatata oqo, turaga kei na marama, sa kauta tani na dukadukali e lutu i loma oqo, sa kauta tani na sautu ni kena rawa ni gunuvi na wai oqo. E vaka sara ga ya na ka e tukuna tiko na Kalou me baleta na nona isoqosoqo lotu. Na noda sega ni dau yadrava o keda na dukadukali ni bula eda bulataka ena loma ni soqosoqo lotu, koya eda dui kila tiko ka kila duadua ga na Kalou. Na gauna e basika kina ena noda bula o keda na lewe ni lotu ena kena maroroi na bula dukadukali, e kauta tani na sautu e vinakata tiko na Kalou me vakasaututaka kina na nona lotu. Vakasamataka, ra veiwekani lomani, na ka e gadreva tu o lomalagi ena noda bula. Au via vosa tiko oqo vakabibi vei keda na lewe ni kumukumu eda sa mai duavata tiko oqo ena kena laveti na dina. Na noda dau vakatara me curu tu ena maliwa ni kena vunautaki na dina na bula dukadukali. O koya e vunitaki kei koya e sega ni vunitaki, koya e tukuni kei na kena koya e sega ni tukuni, na ka e laurai kei na kena e sega ni laurai, na veidukadukali lelevu kei na veidukadukali lalai e lutu ena vanua e kacivaki kina na dina, koya e gadrevi kina na bula savasava e kauta tani na sautu ni kena vunautaki na dina. Qo turaga kei na marama na vuna e laveti tiko mai kina na rua na vakasama qo. Baleta e mosi vua na Kalou na kena kacivaki vakadomoilevu na dina taucoko, koya e vinakata me kilai e vuravura o keda na lewe ni lotu, eda sega ni yadrava tiko na dukadukali ni cu vakacurumi, eda vakatara me vakacurumi tiko. Koya e kauta tani tiko mai kina na sautu oqo ni nona vinakata na Kalou me vakasaututaka na isoqosoqo lotu ena bula savasava me rawa kina me ra vakabulai tale ga o ira na luve ni Kalou e vinakata tu na Kalou me ra vakabulai. Dua na ka e tarova tiko na nona vakasaututaka na kena mana na dina e vunautaki tiko, turaga kei na marama, baleta ena loma ni soqosoqo lotu e lutu tiko kina na bula dukadukali, koya e kauta tani na sautu ni kena mana na kena vunautaki na dina. Sa dau rui bibi kina vei keda na lewe ni lotu me da vakasamataka na nodrau biu vata mai na ose vulavula kei na ose damudamu, me rawa kina vei keda me da na vakila ena gauna eda sa mai bula tiko kina ena soqosoqo o Leotisia, me da kila tiko na Kalou ena cavuta tani ga mai eso na ilala tamata tabu yani era bulataka na bula savasava. Era sega ni taleitaka me tiki ni nodra bula e dua na duka. Ka sa rui bibi kina na noda raica na noda bula, turaga kei na marama, ena noda tutaka tu na dina kei na noda laveta na ivunau e vuravura. Sa rui bibi na noda bula na lewe ni lotu me da kakua ni vakacuruma na duka ena vanua e vunautaki kina na dina. Baleta na kena vakacurumi na duka e kauta tani na sautu e via vakasaututaka tiko kina na isoqosoqo lotu na Kalou, na kena mana, na kena vunautaki na dina. Qo sa rui veitalanoa bibi, veitalanoa levu, turaga kei na marama. Baleta ni da sa raica tiko na vuravura eda sa tiko kina oqo, lelevu na luve ni Kalou era gadreva tu me vakabulai. Dua na ka e sega ni rawa ni gumatua tiko kina na kena vunautaki na dina, baleta na duka e lutu tiko ena vanua e dodonu me kune kina na savasava. Taito na kena wase e 1 tikina e 16. Era sa kaya era sa kila na Kalou, ia na nodra ivalavala era sa cakitaka, ni ra sa tamata vakasisila ka talaidredre ka sa sega ni yaga ena dua na cakacaka vinaka. A raica, turaga kei na marama, na nodrau veicalati na vunautaki ni dina vata kei na ivalavala ni bula e vakayacori tiko. Na vanua e vunautaki kina na dina e dodonu me tiko kina ka maroroi tiko kina na savasava, baleta qo ena gumatua kina na lotu. Na isoqosoqo lotu. Na gumatua kina na kena vunautaki na dina. Ena gumatua kina na nodra vakabulai na veiwekani. Ena ka duadua ga e biuta na Kalou me veivakabulai na vuravura oqo sa i koya na dina. Ena gumatua na veivakabulai ni dina, turaga kei na marama, ke o keda na lewe ni lotu eda maroroya na savasava. Sa tukuna tiko vaqo ni o ira oqo era kaya tiko ni ra kila tiko na Kalou. Ia na Kalou e kila tiko na ivalavala ni bula ni cakitaki tiko na Kalou. E gumatuataki na noda vunautaka na dina, ia na Kalou e kila tiko ni so na ivalavala ni bula eda bulataka tiko e cakitaki tiko kina na dina. Qo na ka e kauta tani kina na Kalou na sautu. E kauta tani kina na sautu ena nona via vakasaututaka na Kalou na isoqosoqo lotu, baleta o keda na lewe ni lotu eda qitora tiko na duka. Ka sa rui bibi kina meda na kila ni Kalou ena cakava ga na nona cakacaka ni veisiviraki, baleta e vinakata tiko o koya me kauta tani mai Leotisia e dua na ikumukumu savasava. Sa rui bibi ni da vakasamataki keda meda raica na noda bula, meda na kila ni Kalou e namaka tiko ena iotioti ni gauna oqo me lai vaya. Ena gauna e cakava kina o koya na veiluaraki, baleta ni katakata batabata tu na bula ni lotu vaKarisito ena loma ni maliwa ya, era kunekunei tiko mai kina eso na tamata e sa diva na lomadra ka ra guta mera bulataka na bula savasava ka ra cata na duka. Tikina e 15 na Vakatakila na kena wase e 3: Au sa kila na nomu cakacaka, o sa sega ni batabata se katakata, au sa vinakata mo batabata se katakata. Ni ko na katakata vakalailai, ka sega ni batabata se katakata, kaya tiko na Turaga o Jisu Karisito, au na veiluaraki. Ni gauna e da vunautaka kina na dina, na gauna eda wasea kina na dina, se tukutuku cava eda veivuketaka turaga kei na marama ena kena tokoni na dina kei na ivunau ni Kalou, qai veilaroi tiko na bula, turaga kei na marama, veilaroi, ke maroroi tiko na bula ni veilaroi ya, rogoca, na Kalou ena veiluaraki ga. Na ligana dauloloma ena veibiligi tiko ga vakamalua, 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 me yacova na gauna sa yali ga mai kina na tamata, e maroroya tiko na duka, baleta na Kalou e via laveta tale e vuravura ni vakarau me ubi vuravura e dua na oloolo vakaitamera e dodonu me laurai e dua na ikumukumu era maroroya savasava ka kune vei ira na iserau ni Kalou. Koya na vuna, turaga kei na marama, e kaya tiko kina na Turaga ena Maciu na kena wase e 7, tikina e 21: Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira kece ga era sa kaya vei au, Turaga, Turaga, o koya ga sa cakava. E cakava na loma i Tamana, turaga kei na marama, sa i koya meda bulataka na bula savasava. Me yaga na kena vunautaki tiko na vosa ni Kalou. Me yaga na isele ni sasamaki ni lomalagi ena kena samaki tani na bula dukadukali e tu na noda bula. Ka sa rui bibi oqo, turaga kei na marama, ni da vakasamataka na veigagadre e tu na noda bula, na veivakanananu e tu na noda bula, na tuvatuva ka eda cakava, na ivalavala ni bula eda bulataka, koya e laurai, koya e sega, koya e vunitaki, koya e vakaraitaki mai, turaga kei na marama, sa rui bibi meda na vakila kevaka eda na raica ni maroroi tu na mataqali bula oqo, sa tukuna tu oqo, ira oqo era na sega ni rawata na matanitu, ni ra kaya tiko vei au, Turaga, Turaga, au vunautaka oqo, au tukuna oqo, au cakava oqo, au lako i ke, au lai cakava oqo, turaga kei na marama, na Kalou qai tukuna tiko, dou lako tani vei au, baleta ni dou sega ni cakava tiko na loma i koya, koya sa talai au mai. Sa i koya na nona mate o Jisu Karisito me baleta tiko na bula dukadukali me rawa ni cakava na tamata me veisautaka ki na bula e savasava. Efeso na wase e 2, tikina e 1. Raica, au biuta tiko i cake ya na yabaki e volavola kina, e bula tiko kina ka volavola tiko kina na tamata ni Kalou o Paula. Koya, eratou kece na apositolo, ratou bula tiko ena loma ni imatai ni 100 na yabaki, donumaka tiko na soqosoqo lotu e Efeso, na savasava ni lotu. Ratou volavola tiko oqo na ilawalawa talei nei Jisu Karisito ena nodratou vinakata tiko me vakadeitaki tiko vei ira na lewe ni lotu na kena maroroi na bula savasava, kei na nodra sa tovolea tiko o ratou na ilala oqo me ratou vakasalataki ira tiko na lewe ni lotu ni ka oqo ena basika, na ka oqo ena basika, me maroroi na bula savasava, baleta me kakua ni curu mai na dukadukali ena vanua e maroroi tiko kina na Kalou na savasava. Raica na yabaki ya e volavola tiko kina o Paula. Ena nona volavola tiko vei ira na veisoqosoqo lotu, koya e volavola tale ga kina o koya vei Efeso na wase 2, tikina e 1, kaya vaka oqo: A sa vakabulai keitou o kemudou, o i kemudou ka mate tu ena caka cala, ena ivalavala ca. Raica oqo sa tukuna tiko o Paula ena loma ni soqosoqo lotu, raica, o keda, o yau vata kei iko, eda a tu mai na ivalavala ca ena dua na gauna, oqo sa vakabulai keda mai na Kalou, eda sa mai lewe ni lotu tiko oqo. Dou a muria tiko e liu me vaka na ivalavala kei vuravura oqo. Ia dou sa muria tiko na nodra turaga era sa kaukauwa ena macawa, a yalo sa cakacaka tiko ena lomadra era sa dau talaidredre. Na nona sa tovolea tiko o Paula me vakananumi ira na duidui ni vanua koya e kauti ira tani mai kina na dina ki na vanua era sa mai vakadaberi kina. Qo sa duidui. Sa sega ni rawa ni qai mai bulataki tiko ena vanua e vunautaki kina na dina ka maroroi kina na savasava ni Kalou. E so na ka e kilai tiko kina o vuravura, na vanua e a cavuti keda tani mai kina na Kalou. Da qai raica tiko oqo, turaga kei na marama, na kena sega ni maroroi na savasava ni Kalou ena noda bula. Koya e mai basika tale tiko kina ena vanua e vunautaki kina na dina, turaga kei na marama. E so na ivalavala ni bula koya e dodonu me sa kau laivi. Kau tani mai na noda bula. Tikina e 3. Ko ira eda sa ivalavala vata kaya, ko i keda kece ena gauna i liu, ena gagadre ca ni yagoda, ni da sa muria tiko na dodomo ni yagoda kei na yaloda, ia na noda itovo me cudruvi kina me vakataki ira na tani. E na ka e vakasalataka tiko qo. Raica, o keda eda tu mai liu i kea. Eda bula tu i kea, eda bulataka tu na bula ya, baleta ni tu vei keda na gagadre ca ni yago, na dodomo ca ni yagoda vata kei na yaloda. E na koya turaga kei na marama, e dua na ka e rau sega ni laurai, na dodomo vata kei na gagadre, rau sega ni laurai e taudaku ni dua na tamata. Kevaka e bulataki tiko vakamalua na bula oqo, na dodomo kei na gagadre ca, na dukadukali, meda kila tiko na Kalou e dua na siga ena veiluaraki, sa i koya na kena vakavotui cake na dukadukali ni bula e bulataki tiko ena vanua e vunavutaki tiko kina na dina. Yalovinaka, ra lewe ni ministry qo, au sa masuta na Kalou ni rawa vei keda meda veivuketaka na vakasama qo ena noda raica me kakua ni maroroi tiko na duka, kua ni maroroi tiko na veigagadre ca ko e kilai kina o ira na kai vuravura, me mai laurai tiko ena vanua e vinakata tiko na Kalou me kune kina na sautu ni kena vunautaki na dina. Lelevu na veiwekani era tu qo, turaga kei na marama, e dredre tiko, e sogota tu na yalodra na Turaga o Jisu Karisito me ra sikova mada ni veisau. Baleta na cava? Baleta e sega ni se vakila tiko o keda na lewe ni lotu na kena maroroi na savasava ena loma ni lotu, na vanua e vunautaki kina na dina. Ni gauna eda sa sasaga kina o keda na lewe ni lotu meda maroroya na savasava oqo, na Kalou sa na qai vasaututaka na kena kacivaki na dina. Kena ibalebale oqo, turaga kei na marama, na kena sega ni sautu tiko na kena vunautaki na dina e vakatau tiko ga vei keda na lewe ni lotu, baleta ni da maroroya tiko eso na duka. Na Kalou e tukuna tiko me kau tani na duka oqori baleta me rawa ni veivakasaututaki kina o koya ena isoqosoqo lotu, na vanua e vinakata tiko na Kalou me ra mai maroroi kina o ira na luve ni Kalou lomani. Ena Vakatakila na kena wase 6 tikina e 20, kaya oqo, ka dou sa tara cake ena Efeso, koya ko eda veitalanoa tiko kina oqo, au lade sara na tikina e 20. Ka dou sa tara cake na nodra yavu na apositolo kei ira na parofita, na yavu oqo, ia sa i koya ko Jisu Karisito, sa kena ivakadei ni tutu ni vale. Raica turaga kei na marama, na yavu ni nodra cici mai na parofita kei na yavu ratou dabe kina na apositolo, koya e savasava kina na cici mai ni matai ni soqosoqo lotu. Na vuna sa rui savasava vakaoti kina na nodra bula na lewe ni lotu, wili kina ira na parofita kei iratou na apositolo ratou cici mai na matai ni 100 na yabaki, baleta ni ratou bulataka na bula savasava nei Jisu Karisito. Sa rui bibi oqo turaga kei na marama ni da vakasamataka ena noda vunautaka na bula savasava nei Jisu Karisito, e dodonu me kakua ni cakitaki na bula savasava, na kena vunautaki na ka e raica ena noda bula o Jisu Karisito. E dodonu me kau laivi na duka baleta e rau veicalati tiko, rau veicalati tiko vata kei na kena vunautaki na dina. Ka dou sa tara cake ena nodra yavu na apositolo. Raica ratou na apositolo, ratou tara tu na nodratou bula vakayalo. Sega tale ni dua ratou raica, sega tale ni dua na ka ratou via tomika mai tuba. Na gauna sa vakavinakataka kina na nodratou bula na Turaga o Jisu Karisito, ratou sega ni vakatara tale e dua na dukadukali, ratou mate vata na savasava ya. Ko na yavu ya, koya e tukuna tiko oqo o Paula ni ratou yavutaki kina ka vinakata me bolei kina na isoqosoqo lotu me rawa kina vei keda meda toki mai na yavu ni veilaroi ki na bula savasava. Me italanoa ena siga levu nikua, nanuma tiko na Kalou ena vakavudera mai ena gauna nei Leotisia e dua na ikumukumu savasava me lesu tale me vaka na nodra bula ena vakataki Efeso tale. E sa rui bibi kina vei keda turaga kei na marama meda na raica na vuna e qaqa kina na lotu ena gauna oya, baleta ni o ira era maroroya na savasava, ira na lewe ni lotu era maroroya na savasava, koya e kilai kina na nona lotu na Kalou, vunautaki na dina ena yalodina, sa i koya na kena vunautaki na dina, bulataki sara ga na dina. Ka kena ikava sa i koya na kena gumatua ka qaqa na toso ni lotu, baleta ni maroroi vinaka tiko mai na savasava, salavata tu na bula kei na kena vunautaki na dina. Noda vunautaka na dina ni tiko bulabula, na dina ni kosipeli, na dina ni vunau ni Kalou, na veika kece eda okata me dina eda vunautaka, turaga kei na marama. Rogoca, sa rui bibi, sa rui bibi dina e mata ni Kalou na noda bula o keda meda bulataka na bula savasava. Baleta ena gumatua kina na vunautaki ni dina ena iotioti ni gauna oqo. O koya sa sema vata kina na vale taucoko, sa tubu cake kina na vale tabu, ka sa tu vata kei na Turaga. Matai ni Joni na wase e 3 tikina e 8, a luve ni tevoro ko koya sa ivalavala ca tiko. Aica? E sa mosimosi, turaga kei na marama, kevaka eda vakasamataka ena gauna na vanua e ena buturara, e vunautaki kina na dina, qai caka tiko kina na ivalavala ca. Qai tukuna tiko, e tu ga ena loma ni vanua e vunautaki kina na dina, na Kalou e vakatoka tiko eso vei keda me luve ni tevoro. Baleta ni bulataka tiko na dukadukali ni bula vakavuravura, e mai vakataotaka tiko na toso kei na sautu ni kena vunautaki na dina ena iotioti ni gauna oqo, ni sa ivalavala ca na tevoro mai na ivakatekivu. O koya e rau sa kaya ni rau sa tu vata kaya e kilikili kaya me ia na nona ivalavala me vaka sara ga na nona ivalavala. Na noda vunautaka na dina, turaga kei na marama, me bolei vakalevu sara na noda bula ni sa rui ka bibi dina vua na Turaga. Na iyaloyalo ni bula eda bulataka me rau salavata sara ga, rau salavata. Raica, o keda eda kunekunetaki mai ena ivalavala ca. E tiki tu ni bula ya. Ia na vuna e mai mate kina o Jisu Karisito me itekitekivu ni kena kau laivi na ca. Sa qai mai tomana yani na kena samaki tiko na bula ena vosa ni Kalou eda vulica. Na kena veivula, na kena veiyabaki, se sa yabaki 3, se yabaki 4, se yabaki 10 na noda lotu tiko, turaga kei na marama, sa dodonu me sa kune na bula vakatabui, na bula savasava ena noda bula. Sa tukuna tiko vei keda na Turaga o Jisu Karisito, o koya sa kaya ni sa tu vata kei Jisu Karisito na nona ivalavala ni bula e kilikili me tautauvata kei koya. Taito na wase 2 tikina e 8, ia na ka kece ga mo sa ivakarau ena cakacaka vinaka, me kakua ni cala na nomu ivakavuvuli. E cala na ivakavuvuli, turaga kei na marama, baleta ni rau veicalati na kena vakatavuvulitaki na dina vata kei na ivalavala ni bula e kune tiko vei keda eda vunautaka na dina, eda tutaka na dina. E veicalati tiko na kena vunautaki tiko na dina kei na talei ni tiko bulabula, e veicalati tiko vata kei koya e vunautaka tiko se vakavuvulitaka tiko na ka me baleta na dina kei na talei, na rarama ni tiko bulabula. Na ka taucoko oqo, turaga kei na marama, e sarava tu mai na Kalou, ka diva tu na Kalou vei keda meda na raica na ka dina e tiko vua ena nona vinakata tiko o koya me lai basika ena dua na gauna i muri eso na ikumukumu tamata e sa sega sara ga ni qai marautaka ena nodra bula na dina, baleta era vinakata tiko ena iotioti ni gauna e solegi vuravura kina na butobuto ni ca, ena gauna e veitarataravi kina na nona veiluaraki na Kalou. Basika eso na ilala oqo sa diva dina e lomadra mera maroroya na savasava ni Kalou. Ia na ka kece mo sa ivalavala ena cakacaka vinaka, me kakua ni cala na nomu ivakavuvuli. Yalo qaseqase, o yalo savasava. Na yalo qaseqase, turaga kei na marama, sa i koya na yalomatua. Na vakatulewa dodonu, vakatulewa vinaka. E dau tukuni qo i vua e dua na gone e laurai na nona yabaki ni bula, ni se gone sara, ia na ivakarau ni bula sa bulataka toka, sa yalomatua. E dau vakayagataki vua na vosa qo, qaseqase. Ka sa yalo qaseqase. Sa rui bibi kina vei keda ni ka oya e namaka tu o lomalagi vei keda, turaga kei na marama. Meu vakasiroma na noda veitalanoa me sa oti, meu vakananumi keda tale, turaga kei na marama, noda ulutaga ni veitalanoa ni siga levu nikua, o Efeso me na lai basika tale mai ena gauna nei Leotisea. Na ka e kilai kina o Efeso oqo, au sa raica e dua na ose vulavula, koya e vodo tiko kina, tara tu e dua na isala vakaturaga. Namaka tiko na Kalou, turaga kei na marama, ena dua na gauna e muri era na basika kina e dua na ikumukumu qaqa ena kena tutaki na dina, baleta ni salavata sara ga na tutaki ni dina vata kei na nodra bula. Na vuna e lotu qaqa kina baleta o ira kece na lewe ni lotu era sa maroroya sara ga na savasava ko e vinakata na Kalou me bulataki ena loma ni nona lotu. O ira kece era vunautaka na dina, turaga kei na marama, era sa salavata sara ga na dina vata kei na bula e bulataki. Kei na ka, na bula oqori, turaga kei na marama, ena cakava kina na Kalou me rawa ni gumatua ena dela i vuravura na kena vunautaki na dina. E? Ena ka e kilai kina o Efeso. Dabe ena siga levu nikua, ni vakarau cava na noda veitalanoa. Dabe ga vakamalua ena siga levu nikua, vakanananutaka na butobuto ni bula sa tu e vuravura nikua. Eda sa donumaka tiko na isoqosoqo lotu Leotisea, na gauna e veilaroi kina, e batabata katakata kina na bula vakalotu. Sa rui bibi na nodatou veivosakitaka oqo, vakauasivi o keda na lewe ni ministry oqo, kevaka e tiko eso e nakinaki tiko me mai tomana vata kei keimami na ilakolako oqo, turaga kei na marama, oqo na itukutuku ni veibolei, yalovinaka me sa tekivu kadre mai na lomada, ni da lako mai, meda mai tutaka na dina oqo ena kena laveti vuravura, sa rui bibi na noda nakita rawa meda mai biliga na dina vata kei na noda vakatoroicaketaki ena kena vakasavasavataki na bula. Baleta na ka duadua ga ena veivakabulai, turaga kei na marama, na iotioti ni gauna oqo, ena noda talairawarawa ena ka e tukuna vei keda na Kalou. Baleta na talairawarawa e kauta mai na bula savasava ki na noda bula e dua na tamata. Kevaka e vinakata o koya me rawata na bula. O vuravura sa solega tiko na butobuto, keda eda sa tiki tu na noda vakanananu, eda sa kila tiko. Na lotu tale ga vaKarisito e vuravura ena gauna nikua sa solega tale tu ga e dua na butobuto vakaitamera ena levu ni veivakavuvuli era sa tu kina. Na lotu ni Kalou, turaga kei na marama, sa veilaroi tale tu ga i loma eso na ivalavala ni bula, katakata, batabata, sega ni dina vakaoti sara. E yaco tu e levu na ka ena loma ni lotu, turaga kei na marama, rogoca, na Kalou e tukuna tiko vei keda. Na bula ena isoqosoqo lotu i Leotisea, koya na bula savasava ya, ena lai basika ka lako tani mai na gauna vaka-Leotisea. Era na basika mai kina eso na ikumukumu oqo. Kevaka eda na taroga, ena rawati vakacava oqo? Maciu na kena wase 11 tikina e 29, kaya vaka oqo, vakataqara vei kemudou na noqu ivua, ka vuli vei au, niu sa yalomalumalumu ka yalomalua, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Rogoca, turaga kei na marama. Na gaunisala duadua ga e rawa ni da na bulataka kina na bula savasava me veiraurau sara ga vata kei na dina talei e kena vunautaki tu ena gauna nikua, ena kena domo levu kei na kena kaukauwa taucoko. Na ka duadua ga e rawa ni vukei keda meda rawa ni da bulataka kina na bula ni dina, sa i koya keda meda vuli mai vei Jisu Karisito. Rogoca. Kua ni vulica na vosa ni Kalou me levu na kila ka. Jisu Karisito sa tukuna tiko ya, o dou sa vakasaqaqara tiko ena iVola Tabu, dou nanuma mo dou rawata kina na bula? Sega, na ivola oqori e tukuni au. Ni da vulica na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, e tevuki e matada na bula nei Jisu Karisito. E vakacava tu na ivakarau ni yalona, vakacava tu na ivakarau ni gagadre ni lomana, e vakacava tu na nona vakanananu, e vakacava tu na nona ituvaki ni bula, na ka kece. E tevuki tu e matada. Na gauna eda vulica tiko kina na vosa ni Kalou, e talanoataki tiko mai vei keda na itovo nei Jisu Karisito. E sega ni inaki tiko ni noda vulica na vosa ni Kalou me levu na noda kila ka, baleta e rawa ni levu na kila ka e bulataki tiko na duka. E na ririko levu tiko ko kauta tani tiko na sautu ena vanua e dodonu me veivakasaututaki kina na Kalou me baleta na dina. Rogoca, na Kalou e via vakasaututaka tiko na vanua e vunautaki kina na dina, baleta na dina duadua ga ena cakava na veivakabulai. Na ka e leqa tiko oqo, turaga kei na marama, baleta ni cala tiko na gaunisala eda vulici Jisu tiko kina. Keda eda vulici Jisu tiko baleta me levu, vuli tiko na iVola Tabu baleta me levu na kila ka. Rogoca, na ivola oqo e tukuni koya tiko, ni da vulica na vosa ni Kalou, eda vulica tiko na bula nei Jisu Karisito. Na gauna sa matata kina vei keda na ivakarau ni bula nei Jisu Karisito, na ivakarau ni yalona, na gagadre ni lomana, na cava e tu ena nona vakanananu, na cava e dau cakava, i vei na vanua dau lakova, na itavi cava e dau qarava. Na gauna sa matata kina vei keda na bula ya, sa na vukei keda me rawa ni da na vakila ni oya ga na bula e basika cake tiko mai ena noqu vulica na vosa ni Kalou me vukei au me rawa niu rawata kina na bula savasava. Ni da cala na noda vuli, turaga kei na marama, na vosa ni Kalou, ena tubu na noda kila ka, ia na duka ena maroroi tiko ga. Ka na duka e maroroi tiko ya, ena kauta tani na sautu, me vaka au sa vakaraitaka oti. Ni gauna e lutu kina e dua na dukadukali ena loma ni vanua e dodonu me kune kina na savasava, na dukadukali ya e kauta tani na sautu. Na loma ni dua na isoqosoqo lotu, na loma ni dua na isoqosoqo lotu e maroroi tiko kina na savasava, qai dua na lewe ni lotu e vakalutuma i loma ni soqosoqo lotu na nona maroroi na dina. Na duka e cakava ya na lewe ni lotu ena kauta tani na savasava kei na sautu ni ka e via cakava tiko na Kalou ena isoqosoqo lotu. Sa rui bibi kina, turaga kei na marama, sa rui bibi na noda dabe vakamalua meda na raica e rawati vakacava na bula savasava oqo. E tukuna tiko o Jisu, keda meda vuli ga vua. Me vaka au sa vakamacalataka tiko, kua ni vulica na nona vosa me levu na kila ka. Vulica me rawa ni bulataki na nona bula. Baleta ya ga na bula, turaga kei na marama, e rawa ni cakava na tamata me bula savasava ka vakarautaki tu ena nona lesu tale mai na Turaga o Jisu Karisito. Matai ni Joni na wase e 5 tikina e 12, o koya sa tu vua na Luvena, sa tu vei koya na bula, o koya sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou, sega ni tu vua na bula. Sa rui bibi qo turaga kei na marama. Rogoca, na nona tu o Jisu Karisito ena nona bula e dua na tamata ena vaka na senikau qo. Na Turaga o Jisu Karisito ena cakava na nona bula e dua na tamata me talei na rokana. Sega ni cakava na tamata me talei na rokana e matadra na lewe ni lotu, se matadra na wekadra, na wekana, se matai cei tale e via sarava tiko mai na nona bula. Ni raica na isulu e daramaka ena nona lotu, kei na ka e vunautaka, kei na cava e boroya e matadra. Sega ni o koya ya na roka o koya e vinakata tiko lomalagi, me tautauvata sara ga na roka rairai vinaka e tautuba kei na ka e tiko i loma. Baleta ni sa tiko mai loma o Jisu Karisito, na rokana na tamata ya e bula e ka dina tiko. Na ka dina koya e bulataki tiko i loma sa na qai roka vinaka ena mata i lomalagi, baleta ni sa basika tiko mai oya o cei e sa vulici ka sa nakiti tiko me bulataki ena lomada o keda na tamata tabu yani. Rogoca, ke sa vaka oqo ira na ka bula turaga kei na marama, era kauta mai na rokadra talei ena matanisiga, na rarama ni matanisiga, sa na qai vakacava sara na roka ni nona bula e dua na tamata e bula e lomana o Jisu, baleta na gauna e vulici Jisu kina ena nona vosa, e sega ni vulica tiko o koya me levu nona kila ka, e vulica tiko o koya me basika mai na itovo nei Jisu me rawa ni kovea o koya na bula ya, me tiki ni nona bula. Na Turaga o Jisu Karisito, ra veiwekani lomani, ena cakava na tamata me duatani duadua. Me kalasi tani na tamata oqo. Na tamata e vakavurea na sautu ena loma ni soqosoqo lotu. Sega ni kauta tani na sautu, e vakavurea baleta ni o koya e sa vinakata tu ga ena lomana na bula savasava. E duatani kina na nona rai mai o lomalagi, o koya e kalasi tani tiko baleta ni sa bulataka o koya na bula nei Jisu, baleta ni inaki dina ni nona a vulica na vosa ni Kalou me kilai Jisu. Sega ni inaki ni nona vulica na Kalou me levu na nona kila ka. Ena cakavi koya na tamata oqo o Jisu Karisito me tamata duatani. Ena loma i Leotisia, turaga kei na marama, ena basika kina na isoqosoqo lotu Efeso. Rogoca vakavinaka sara tiko oqo. Daru vakarau kina se sega, na Kalou ena kumuna e dua na nona ikumukumu savasava ena loma i Leotisia. Ka sa rui bibi kina me daru nakinaki rawa oqo, me rawa ni dua o kedaru, me daru solia tale na nodaru bula me rawa ni vakavinakataki mai vua na Kalou, me rawa ni tiki ni kumukumu e nanamaki sara tiko kina o Jisu Karisito ena iotioti ni gauna oqo. Ena loma ni bula ni veilecayaki era na basika kina o ira na tamata gumatua, baleta ni ra maroroya na bula savasava. Ena loma ni bula ni butobuto era na basika mai kina o ira era maroroya na iserau i Jiova. Sa rui talei, turaga kei na marama, ni da vakasamataka na nanamaki levu ni lomalagi, na vanua e vunautaki kina na dina. Sa namaka tu o koya me gumatua na kena vunautaki na dina. Rogoca, se bera tiko, se sega ni gumatua sara tiko na dina, sa kaukauwa ka talei na kena vunautaki, se bera ni mana. Se bera ni mana me vaka na kena e vinakata tiko lomalagi, baleta na duka se maroroi tiko ena vanua e vunautaki na dina. Sa rui bibi kina me da dabe, da vakanananu. Dabe, da vakanananu, turaga kei na marama. Au dikeva na noqu bula, iko dikeva na nomu bula. Iko sa vica na yabaki na nomu lotu, vakacava na levu ni yabaki ni nomu veiqaravi tiko ena loma ni lotu, vakacava? Savasava tiko na bula, salavata na dina kei na ivakarau ni yalo, savasava na dina vata kei na savasava ni gagadre, na itovo ni bula se rau veicalati. Sa rui bibi kina na noda dabe vakamalua ena siga levu nikua, da vakanananu sara vakatitobu. Baleta Jisu Karisito se tiko ga i tautuba ni noda bula ena gauna nikua, me vaka e tukuna tiko o koya ena Vakatakila na wase 3 tikina e 20, au tu ena katuba ka tukituki. Kevaka e dua na tamata e dia dua ena siga levu nikua, turaga kei na marama, ni daru dabe, daru tovolea me daru dikeva na nodaru bula, daru na vakadinadinataka e mata i lomalagi ni o koya e ilovi kedaru i loma, ni se maroroi tu eso na duka, koya e vakatanitaka tiko na kena gumatua na dina. Turaga kei na marama, rogoca, kevaka ena maroroi vakabalavu tiko na dina, na Kalou ena veisiviraki. Baleta o koya e via maroroya e dua na ikumukumu me laveta tale na dina kei na kena bulataki na bula savasava ena iotioti ni gauna, me rawa ni qai gumatua vakadua kina na kena vunautaki na dina ena iotioti ni gauna, me vakadinadinataka kina o lomalagi ni tiko eso na tamata e rawa ni qaqa mai na bula dukadukali. Au sa tu ena mata ni katuba tukituki, kevaka e dua na tamata sa rogoca na domoqu ka dolava, au na curu kina. De vinaka, turaga kei na marama, me rawa ni da na vakila ni qo na ka e namaka tiko o Jisu Karisito me vukea na nodaru bula, me daru lesu tale ena bula savasava, kau laivi, laivi koya me cakava ya. Daru kaya vua, Turaga, sa totoka na nomuni veivakasalataki, sa nakita na lomaqu meu sa tovolea me nikua meu kua ni vakasaqaqara na iVolatabu me levu noqu kila ka, meu vakasaqaqara na iVolatabu baleta meu kilai kemuni vakavinaka, baleta me rawa ni gagadre na lomaqu meu vakila na talei ni nomuni bula, baleta me rawa vei kemuni vei au, me rawa ni meu kerea vei kemuni na ituvaki ni bula oqori, baleta meu bulataka, baleta au vinakata tiko meu dua vei ira e vakatakarakarataka na isoqosoqo lotu mai Efeso me basika tale ena iotioti ni gauna oqo. Kalou e tarogi kedaru tiko ena siga levu nikua. Vakacava? Tu ena sala, vakararai, taroga na ilakolako makawa. Vica na duka e vakataotaka ni sautu. Cava e vunitaki tiko? Koya e kila duadua ga o iko vata kei na tevoro, o iko vata kei na Kalou. Koya e vakataotaka tiko na sautu ni kena mana na vunautaki ni dina. Sa ra kacakaca bote tiko ira na tamata ni Kalou ena veiyasai vuravura, wili kina na ministry lailai oqo, na kena sasagataki tiko me vunautaki na dina. Vakacava o keda na lewe ni lotu, eda maroroya tiko na duka, se da nakita ena lomada meda sa tekivu kauta tani na duka, me sa tekivu bulataki na savasava? Baleta na duka ena sega ni na vagumatuataka na dina ena kena vunautaki. Me vunautaki na dina ena kena gumatua taucoko, keda na lewe ni lotu eda tokona na kena vunautaki na dina meda bulataka na bula savasava. Sa noqu masu ni na vakalougatataki keda na Kalou ena siga levu nikua ka vukei keda me rawa ni da nakita ena lomada, iko vata kei au, daru nakita ena lomadaru me daru kerea vua na Kalou, daru vakadinadinataka vua na Kalou ni tu eso na dukadukali na nodaru bula. Na ka duadua ga e rawa ni kauta tani turaga kei na marama, ni daru vulica na bula nei Jisu Karisito. Dou vuli vei au baleta tiko kina na yalomalua kei na yalomalumalumu. Rawa vei kedaru me daru solia vakaoti kina na nodaru bula vua na Turaga o Jisu Karisito. Laivi koya me veisautaka na cakacaka. Laivi koya me cakava na nona veivakavoui kei na nodaru bula, me rawa ni kau laivi na ka dukadukali koya vakataotaka tiko na gumatua ni kena vunautaki na dina, me rawa kina ni daru bulataka na bula savasava, daru sarava na lagilagi ni nona tokona o Jisu Karisito na ikumukumu lailai oqo ena kena vunautaki vakadodonu na dina. Baleta ni ra na lako mai o ira era raica ni sega ni dua na dukadukali tu ena loma ni bula vei ira era bula tu ena loma ni soqosoqo lotu e vunautaki kina na dina. Sa noqu masu ni na vakalougatataki keda na Kalou ena siga levu nikua. Au sa sureti keda ke rawa ni da vakacuva ulu, vanua eda vakarorogo tiko kina ena siga levu nikua, ke rawa ni o tekiduru vata kei au, tekiduru. Cabori ga e dua na masu me tini kina na noda rogo ivunau ena siga levu nikua. Neimami Kalou, keimami vakavinavinaka saka vakalevu ena veibolei o ni sa bolei keimami sara kina ena siga levu nikua. Keimami kila ni sa gu na lomamuni me bulataki na savasava. Keimami sa vakanuinui, Turaga, ni dua na itukutuku ni veivakayadrati tale vei keimami ena siga levu nikua, me rawa ni vukei na neimami bula me keimami ilova na lomamuni, ni o ni sa via tukuna tiko vakadodonu vei keimami na lomamuni, ni o ni cata na duka. Keimami vakavinavinaka kina ena nomuni vosa vei keimami ena siga levu nikua. Baleta ena nomuni vosa e tukuna vei keimami, vei ira kece o ni sa lomana, o ni na dau vunauca ka cudruva. De rairai vinaka, Turaga, mo ni vukea na loma i keimami me keimami vakila ni sa gagadre dina tu na ilomalagi me totolo na nona lesu mai na Turaga o Jisu Karisito me mai ia na veivakabulai. E berabera tiko baleta ni se sega ni se taucoko sara na neimami vakavakarau na luvemuni. Se bera ni basika sara tiko na serau se na savasava ena vanua e dodonu me kune kina. Sa gumatua tiko na kena vunautaki na dina, ia e malumalumu tiko baleta so na ka e gadrevi me vakavinakataki ena neimami bula. Keimami sa masuti kemuni kina ena siga levu nikua na Kalou, e sega ni rawa ni keimami rawata na bula savasava ena neimami kaukauwa. Keimami sa vakavulici me keimami vuli tiko vua na Luvemuni na Gone Turaga o Jisu Karisito, me keimami vulica mai vua na ivakarau ni yalona, na ivakarau ni lomana, kei na nona ituvaki ni bula, me vukei keimami me keimami domona ka taleitaka me keimami gu ena nodra veituberi na nomuni Yalo Tabu, me rawa ni vukea na neimami bula, me ke rawa ni keimami bula me vaka na bula sa bulataka oti o koya e matai keimami. A sa laiva vei keimami na ivakarau me keimami muria na we ni yavana. Suka vata kei keimami na siga levu nikua. Vukei keimami me keimami vakanananu tiko ena nodra veituberi na nomuni Yalo Tabu. Ni vukea na neimami bula me keimami yalodina na vakararavi vei kemuni ni sa vuri mai vei kemuni na bula qaqa. Keimami masu ena vakavinavinaka kei na kerekere ena vukumuni Jisu Karisito neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.